Hanjanglangso along 100 bedded civil hospital kekim ponji aphan Doctor Himanta Biswa Sarma nujok nangkesong. Achik Baptist Church ningkan 101 kepleng arni katalon. APHLC long live! Borjan along APHLC rat chari asong rat ameipi kang. APHLC pahai nama. Kardom, pini Prime Time birta along pen neli Sami Jili Hansepi, non arjik tha birta angton pen. Hanjanglangso along National Health Mission Scheme pen kuti ingkoi ra phli ra lakh ingkoi ra hini ra suri thomkep ra kethom ra pharo isi atangka pen 100 bedded civil hospital kekim ponji aphan pini Assam Finance Minister Doctor Himanta Biswa Sarma arideng pen nujok kesom tekang. Finance Minister Doctor Himanta Biswa Sarma Hanjanglangso ahavar along ajir dingklui pen kamatha pon mesen ajok Civil Hospital kaselam ponji aphan akemang ateng chepachun ponsi pini Sarihajan along 100 bedded Civil Hospital kekim kerang ponji aphan nujok som ponlo. Lapen anparta kaprek kaprek kachingthur asai amo kapachun ponji aphan pura Bokajan Sport Association pathu aklam along kekim kerang pon stadium sitame bangso ahut ingpu tekang thu. Bangso ahut Minister Sarma pen kaningje pon ateng ke constituency ingkoi ra throk ahavar along ta mesen hospital kaselam ponji aphan mang ponlo. Lapen Hanjanglangso ahavar kachingthur amo asai kedeng ponji aphan kuti pharo isi atangka sai amo kedeng ponji aphan kepangdak tekang. হৈছিলে, সেই সময়ত মই ৰাইজক কৈছিলো যে আমাৰ ইয়াত যিমান MAC সমষ্টি আছে, 26টা MAC সমষ্টি আছে, তাত একোটাকৈ আমি প্ৰকল্প নিৰ্মাণ কৰিম। ৰাজ্য চৰকাৰৰ পুঁজিৰ পৰা আমি 10 কোটিকৈ টকা আগবঢ়াইছিলো। আজি বোকাজান স্পৰ্টছ এছ'চিয়েশ্যনৰ সহযোগত এই বোকাজানত ইনডোৰ ষ্টেডিয়াম হ'ল, 500 বেডেড অডিটৰিয়াম হ'ল, পেভিলিয়ন হ'ল আৰু আমাৰ গ্ৰাউণ্ডখনো কিছুদিন পিছত সম্পূৰ্ণ হ'ব। 10 কোটি টকাৰে আমি এই কামখিনি কৰিলো। এতিয়া নোমল মমিন ডাঙৰীয়া আৰু মাধুৰ্য ঢেকিয়াল ফুকনৰ লগত লগ লাগি আমি এই ফিল্ডখনত ফ্লাড লাইট লগোৱাৰ ব্যৱস্থা কৰিম, যাতে বোকাজানৰ ৰাইজে ৰাতিও খেলিব পাৰে আৰু ৰাতিও আপোনালোকে সুন্দৰভাৱে ফুটবল খেলা, ক্ৰিকেট খেলা চাবৰ কাৰণে আপোনালোকে সুবিধা পাব পাৰে। শ্ৰদ্ধা ৰাইজ, আজিৰ দিনটোত আপোনালোকে ভাল পাব যে যদি স্বাস্থ্য মন্ত্ৰী হিচাপে মই Non kevangji Thangthang niphai ingkoi ra pho arni PDCK pen danglok kadokave song nerkep heli ke-ot asong atum pen lamdon chetokpo. Lapen ajok Karbi Anglong puthot kaprek kachingthur amo nangklangthupo pusi Minister Sarma pen ningje ponthu. সংবিজিতৰ লগত আৰু কেইটা সংগঠন আহিব? আজি সংবিজিত ডাঙৰীয়াৰ লগত আৰু আঠটা সংগঠনে আজি আৰ্মছ ডিপজিট কৰিব। 25 তাৰিখে দেনগাঁৱত শান্তি চুক্তি হ'ব, ভাৰতৰ গৃহমন্ত্ৰী অমিত শ্বাহ ডাঙৰীয়া আহিব আৰু তাতে আমি কাৰ্বি আংলঙৰ উন্নয়ন আৰু বিকাশৰ আৰু এটা নতুন অধ্যায় আমি শুভ আৰম্ভণি কৰিম। Diphu pen Roshan Hanse, lapen Bokajan pen Anand Terang, Karbi Anglong Live. Bokajan Subdivision angkang Balipathar pen kilometer kethom kahelo Tinglijan Garo arong mate Achik Baptist Church ningkan pharo kepleng arni katalon mesen pen chunpon. Labangso Achik Baptist Church ningkan pharo kepleng katalon amei along Jeremiah angdengpi thomkep ra isi lapen angdengso kethom pen phli along pen athepi enponsi mesen pen Arnam aphan kero archopon. Kedamtang Thangthang niphai kre-sirkep arni pen pangchengponsi niphai ingkoi ra isi arni an nithom apharman katalon pon amei along tirikam ameiphu Dilesh K Sangma pen kachephaimphu amei along chunbang Edward D Marak ahin pen kachetongdun alohi aphan pachinipon. Bangso katalon pon ahut Reverend Alpha Sengpha D Marak ahin pensi jumisen pen Arnam alam than parjuponlo. Arnam aphan lun pen anong kapathe lapen karcho ponji aphan pura Tura Combine Choir mate lun cheto parju pon lapen Tinglijan ahin pen sitame Arnam aphan kero alun cheto parju ponsi mesen pen pachun pon. Bokajan pen Anand Terang, Karbi Anglong Live. Manja pen Diphu adak Buddhist Temple adung along todapada apor Bolero agari pen bike kachetong ajok inut abangphu ahir ingtangrak areng keso. Manja Police Station angkang Diphu pen Manja adak kacheleng Buddhist Temple adung along todap adap apor malom Bolero pen bike kachetong ajok inut abangphu areng keso ahir ingtangraklo. Birta kelongdun ateng ke Manja pen Diphu anatthu kevangbom AS01EP4456 Bolero agari pen Diphu pen Manja anatthu kedambom AS01MA3491 Pulsar bike angbong kachetong ahutsi bike kevek abang Bokajan asor Raja Basfor pu arta ningkan 22 arisomar ahir ingtangrak pen areng solo. Halapu Manja Police lam kepho adim humridunsi areng keso abangphu aphan tongsekot pen Diphu Medical College and Hospital along sekelang aphan pon. News Desk Report, Karbi Anglong Live. Assam Assembly election nangtebok ong rat chari asong atum rat ahem thekup along an patebok bom apor ahut kedamtang Thangthang niphai 22 arni Mirjeng School pathu aklam along All Party Hills Leader Conference asong pen rat ameipi kangni. APHLC long live! APHLC pahai nama! Bangso amei along Karbi Anglong arlo Sixth Schedule ajakong chechini pame nangji. Lapen Karbi Anglong Autonomous Council along sitame Sixth Schedule aron ateng pensi chari chalon pon nangji pusi mei along chethan chimum pon. Karbi Anglong arlo kedo inglong aso atum aphan ke Sixth Schedule abang ke ajakong bithu ong pusi ningje pon rinti. Sita sorkar pen aphongtin alamdon kachethap ahut abang ke Sixth Schedule ajakong kapavir pon lok pusi J.I. Kathar pen ningje pon. Kuki aphan si bor-ilo. Ilitum tribal atum abang ke Sixth Schedule ke bi-ong pu thuko. Seta agreement lo pulote kaita la Sixth Schedule kapiphuk akam si klem thu ya. Jongsi Sixth Schedule jongsi bi-ong pu tangte kopisi la agreement keklem aling ta MoS, MoU kechetok aling la Sixth Schedule kapiphuk akam klem thu rong lo ante. Bi-ong pulote la ot edet nangji le ante. Agreement ahut lahelo netum kachini ke. La ilitum ke tribal atum Sixth Schedule bi-ong puke puke lake lason kaningje rong apotlo, lasi ilitum aphan Mikir Okora pu Assamese atum nangkepu longloklo kitab along. Non kevangji Union Minister Amit Shah kevangji ahut lamdon kachetokji puke election ahut BJP asong atum rat aphan kapachobai alamthe kave-ong ajoksi lamdon kachetokji puchot puta APHLC amaiphu J.I. Kathar pen ningje ponthu. Agreement ke chetok nangji. Lapen hala hile kaman ta lata chehodai et nangji, lake netum kroidunlo. Seta ison alam abang ke kemanghu meme, pu anajir keding chetokte lapen alusona avepin, discussion kachingki avepin pusi atumi hetta la KPLT, KNLF atum anta pulo. Chingki kepin le pusi la alanglitum ke chetokpo. Netum matha ke lake election aphan chot labangso agreement kachetok ke. Election BJP atum ason kaprek ke rat atum aphan kapachobai-iji athe avedetlo, lasi la non athe kiri. Lake kipuji ke sik ne na autonomous state nangkipipo puleji kaningje ke lahei alam. Lasi la kachetok ta agenda seta hala Sixth Schedule kekoi BJP atum ka agenda ta small state agenda ta ave puta kachingki along ta la KNLF lapen KPLT atum aphan seta kethan do pusi pu lapen nelitum JACAS pen kedam ahut ta, kedam ahut ta BJP atum ke la small state agenda lapen Election aphi le lamdon chetok asonte mesenji. Athema thang alam chinidunde pin pen nangtum ret ret asai abang ke lamdon chetokdundedet si keme puta Kathar asangho pen ningje ponthu. Dillai pen Bijoy Rongpi, Karbi Anglong Live. Nilip constituency Borpung Tarapung ahavar pen thengpi nangkanghu aduk pajangplung anta Vomulangso Forest Range angkang Bogijan Beat Forest asaikhi atum kethekdun longle chekrongdet. Thengpi thengphrang raikom nangji pubom, halapu thengpi thengphrang abang ke pavirbom. Ahok, thengpi thengphrang keraikomji aphan ke nangli, neli, baduta arpu do. Sitame laso angbong ingnam raikom asai kam puta thikponsi, lahai athengpi thengphrang keraikomji aphan arpu pekponlo. Tangte ajo anerlo thengpi kanghu chonpro chonjam longlok abangke komatlo kechokche. Ningkan isi pen ephong World Environment Day pen Vana Mahotsav ahut thengpi aklim ke-e pen thengpi keraikom kachepaklang chot abangke nahok ta ledamde. Athe thengpi ke-e lote keraikom abang ta kenangsot. Kanghu atum ke avarsai kelong alingsi inghuponpo. Lapu alingsi kelangdunding mate thangnat asai kedengdundedet abangke chokche. Lasonsi Nilip constituency angkang Borpung Tarapung ahavar penta thengpi kanghu chimitne. Kedamtang Thangthang niphai 22 arni ta kanghu athengpi atruck pen kevangbom ahut rong asar atum kethekdun longlok ajok tongsekot pen pherangke atum aphan pachinisi pherangke abitung pen bangso thengpi nangkanghu atruck khangdun cheklo. Halapu Bogijan Beat Forest asaikhi atum aphan ta bangso alam pachinilo. Sitame kekhangdunji aphan thangnat asai dengdundedetlo. Teron. Bikin Teron. Nang apa? Kakojan. Kakojan. Dak pi arong yang tu? Dak abangke heri lo. Arong abangke dak ke Panjan lo. Nang bel ni. Ante nang lagi gari si solai ma? Gari si be. Oh, oh, oh. Gari ke pi bostu to thap lo ante? Ne ke malik pi mana to sang thak lo. Thengpi te thengpi lo, arlong te arlong lo, chek. Ade non, non bang, non pisi thap ma? Non ke thengpi si thap. Non thengpi. Bhara si nangdun. Oh, komat along bhara nangdun ke? Bhara ke se akiling along lo, Chongkret along. Chongkret ke amen lo, son lo. Amen ke chini sir. Sitame Chongkret pulo bhara nanghang lo, bhara si nangdun, puja lo. Oh. Chongkret pu konat asor ni? Asor dak ma lo la, Sarbong pen par arong pen par siat lo. Oh, oh. Puja lo. Ante gari malik ke ma lo? Malik dak tiga no ma. Lovely. Lovely kali. Komat ni? Ini bangso he. Saikia pu amen chini ni. মানে মই কথা হ'ল কি, মইতো ড্ৰাইভাৰ মানুহ, আমাৰতো এইকেইটা গাড়ী চলাই পিনে আমাৰতো পেটটো পুহিব লাগে। এইটো কাঠটো ক'ত লৈ যাব ন? কাঠটো এই বকিয়াল। বকিয়াল? মিল? বকিয়াল মিলত? মিল নহয়, মানে নদী কিনাৰলৈকে লৈ যাম মইতো। অ। নদী পাৰ নকৰোঁ। অ, অ। এইটো তাৰ পৰা কাঠটো কি ক'ত চাপ্লাই দিব, কি কথা, এইটো এইটো মই মালিক কোন হয়? মালিকটো চংক্লেট কিলিং। ভাল নাম ক। এইটো চংক্লেট কিলিং। গাঁও ক'ত? চংক্লেট। গাঁওটো এই আগতে আছে, মানে গাঁওটো মইতো নাজানো। আমিতো য'ত ভাড়া পায় তাতে যোৱাহে আমিতো। আমাৰতো ভাড়া যোনপিনে যায়, আমাৰতো তেতিয়ালৈকে আমাৰ পৰিয়াল চলিব। এইটো আমি ভাড়া যোনপিনে যায়, আমি তাৰ ইপিনেদি গৈছোঁ। এইটো একবাৰ ভাড়া গ'লে কিমান পায় ন? কিমান? Sorkar pen ke lahai a-ingnam thengpi thengphrang keraikomdunji aphansi achiklo jontin tame bainong piponlo. Tangte lahai abainong kipi ke hemtotlun aphan ma? Lason pulote ladak ingnam raikom asai hem nangbibedet ta chok pusi hadak rong arat atum ning kangsamse alam chepaklang venti. Kechokche vek a-forest asaikhi atum aphan Karbi Anglong Autonomous Council pen ingsai nangji puta rat pen kehang pado. Nilip pen Sonjit Kro, Karbi Anglong Live. Tangte pini prime time birta ke lapu-an si kangton-iklo, dome thakme, kardom.